Guys, finally এতিয়া আমি চাৰিগাঁও গৈ আছোঁ। চাৰিগাঁও পোৱাৰ লগে আপোনালোকক পূৰা ডিটেইলছটো জনাম আৰু কালি ভিডিঅ'টো এণ্ডলৈ চাই থাকক। Vlog end kalang video guys, ngolu finally sin Charigaon gídak. Aru Charigaon tokké konang yokkang émdak. Aru buluk kapé kapé niyom iduji, kapé kapé system ném iduji, nganam lengkannam sesta pélang gídak. Aru buluk korok gígelang interview layé, kapidom kono yokkaji, nganam lengkanpé sesta gíyé. Aru gípídak loge loge nolum video end lengkan. Finally ngolu Charigaon dolu tok gípídubong. Aru buluk kolok interview dém tatpé sesta yé je kapé kono yokkaji, kapidom kapi kaji ném lengkannam maje sesta koripé émna moye, aru kono end video dém katil dula. Guys, kangaipé dekko doru raije kumsuldung aru kumsulduji aru édíkséné. Finally katil dung aru katil dulang aru Rosa baibsing kumsuldung aru bro, আজি চাৰিগাঁও আহিছে না? Bro, ভাল ন? Eya, kapé ikaji ajjok interview kola apnar sesta kori. Aru ngo sil Charigaon dolu sok gípídubong. Aru kento dolu sopé. Aru Rosa ajjok interview ém lapé aru umare kapidom yokkan ajjok lubiyen. Kapidom yokkan nok umare. Ngok ukum sokké sin yongmang, ngokai ngok bírméré gírík sukap gídagai, odokké égéko summopé émna, poraipé émna, okai gírík suk gela, kol kapito son. Mane oko dolu do gíbokang kunéné? Kareng dolu to. Kareng dolu. Amin okkon tani na gírík sin tani na? Minakshi. Minakshi. Minakshi Kola émta. Accha. Kareng tok mane yongnam do din kikabon? 14 din kikabon. 14 din kikabon. Aru obosta police pokakona ba émpa TMTK, MMK émna okai ikané? Tana lopak líkka, TMTK lopak líkka. Odokké ongkoto némpak líkka. Odokké ka kobor ko sin pamang ngolu. Accha, su no, nok amin no, nok abu amin no Abu dai? Ngo Abu dai. Amin okkon ajjo lusto? Poken Pegu émta. Poken Pegu, odokké nokké, ané dokké? Manu Pegu émta. Manu Pegu, odokké su nok omorok bikoi okkom luyen, su mane yokkagai bona okkom na luyen, so mane ngoluk Okom sorkar bitor su omorém lagirak kunan nolu malen teku yamdung anang o. Accha. Baru, odokké mo jak lubi kitokai baru bíkké yokkang émdak su mako. Morung mane kono jene tene mane উদ্ধাৰ কৰিব লাগে। Accha. বহুত বিপদত আছে মানে জনামতো এনেকুৱা অসুবিধা, পইচা পাতি মানে কেছ lamang bo. বহুত অসুবিধা মানে কি মই মানে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ মানে। Accha, thank you. Odokké édé mai okkom okai luyené je nokké boko bidaga. Ngokké pé ngok bíro dok omokona. Accha. Odokké su omorok bikoi okai luyené? Omorok bikoi mane ki omodé tel kara dolu to bík ajjiko teka sumka gíkam dang na. Accha. Odokké ngolu jenibake bulukké tanié ido lupa suka gídakai mane 9 din murot ahise. Accha. Odokké 9 din murot ngolu kisu alochonao korilu. Accha. Odokké ajiloke bulupang mapam dakai odokké silo paro pat put kama piduna. Accha. Odokké sutu ngolum tu konarém dorkari rudak. Accha. Odokké silope bulupak aru ka kobor kosin bikumana. Accha, accha. Odokké édé momai okai luyené sile konet kapidom yokkan mane najjo kinda. Kapidom yokkan mane bulukké okoloi lengkan, okoloi leman ngolu kinda maro kinda gene ukum bí ukum tokkom gíbokang dak bí alpoti dé. Odokké bulukké yolain su malain pangkuma. Accha, bulu police pokakon okai bikané? Police pokakon bulu bikam da gene dui dole. Accha. Telesin bikam da, idein bikam da. Accha. বহুত ভাবিবলগীয়া কাহানী আৰু এতিয়া দুখীয়া মানুহ আৰু তাতে ছোৱালীজনী পূৰা অসুবিধাত ফচি আছে, এতিয়া ঘৰৰ মানুহ এতিয়া প্ৰব্লেমত ভুগি আছে গাইছ, আৰু সেইকাৰণে মই অকণমান মানে আপোনালোকক চিনাকি কৰিছোঁ। Odokké no okkom na madan ajjok lubiyené? Ajjo okoram no lubiyen aru tani ita mo na mangke selo ommai. Omadok legang tani ita pa mane obosta kaman tani ukum dém karagai bong. Poisa pati kosin kamang. Accha. Rana pinam silong kam dollung. Aru émpi aru bí baru mangke selu bong. Bí alpoti émda, alpoti dé gíboge kul kapé yong moto son. Alpoti do amin no kindané? Alpoti do amin Kola émda. Kola, dolung. Kola Minakshi. Kola Minakshi émda. Dolung. Kareng. Dolung Kareng émda. Accha, Kareng dolung odokké yai busin ajjo luyené? Ngolu no lupé inam odokké dolu so Charigaon tokko makunné gíbomlo. So kaiké ami légapé ngolu nati odokké bí kapi légang bí kami mopom na gíboge kulam. Mulo ngo awo kinsu dagai, awo masupai. Su bík dolu tokko yokkang, bí manen bikup lagiyé ngolum. Réngamém. Sompurno lalen bipé lagiyé mane. Lalen biyé. Accha, baru. Bí lalen bipé ma, lalen bimamílo bím, bí. Yai bí okkom luyen baru ajjouko lukitokai baru, kapé idé koné ré kapidom yokkonam bikan ajjokin. Ngokké nati ai. Oda gigi sano kabiktel durai. Odokké su. Édé alpoti émna. Ei alpoti ya ngo no omodém ngo gíbo pongkupé, ega ké summopé. Ei dei kunu ké imo émna gíbo gekula, toloké yokpang moto. Accha. Médíré ngolu méla méla, donam mang tínam mang, mixo dai billadung. Bí kotoné kotoné édé mang kintu dani ba. Kintu dani. Kapitoné ngo kintu mabong dei. Tong gíbo bí yok moto, bí galak lo yokkang. Jetia koto bong pénamai. Bí galak lo yokkang jetia koto pénamai. Édé din ki kabon éné yongnam bíkké? 14 din. 14 din ki kabon. Accha, bulu gara lagé ajjouko luposunam kinda néné? Ngolu baru luposunam dém éddíko mane kinmang. Kapé kapé luposuduhon bulu idé yamé bulu na. Ngolu éddí kinmang. Odokké tou nati dém gíbogekula ako gílai yukum na ngo méldung. Gílat botokumang. Ngolu kablang odung. Yokpak kablang odung bong nati dé yokkang. Ai. Accha, baru thik ase. Ama sé scheme dém ngo pattam ningele biyé, yongné koné rokké maru nul pamalo, aru description number ém sin likbiyé, aru nadike share toka, aru lomna palang kona lagapé Mising réngama. Huroi.